je obole mobo okuruga igumanyanga abana bako oniruwa yanga ngana baisika bale gai gabosa umanyange manyange tabwati bole ma obole mobo muntu yogolete nga igale korokwa nga manyange manyanga kagoli pito ngoto bole mo wamanyange manyange tabwate bole muntu bwa kirisanto bole mo kyagolete obwanga agolete asengitoka abaisika bamenyeta abamanyange abacha yire lyoka mobacha asengito bara baisete mbali bantu koraki mbaba sakuchaja abana abaisika bamanyange ngababachaje ngabarumba isaini kaitata no way Ncha samalieta ni wankoro ku Margaret Kebumanyange korwe kenyoro kya burangi omuchando mbwate omugako minto naoneti omugondo mwaka 2000 naende ntuntora kana una taoneti mugondo emuchando abwate tachietu goikerana bamwe chibesa bono yaikeire asa matuka yonsi pi omugako akaba moyo akonya gusaba chibesa chiaye lakini tachieire agachaka kwa mwaka 2005 kera kwa mwaka 2005 omugako oyo tairi besa chiaye abantu bakamanya kuraramika kera barenga matanga bakatabuna omugako oyo ka oneti omugondo mwakya kwerete nyumba atabwati omuntu okumwira nyore mocheri bakateba yayo omugako oyo nagorete omugondo abantu bali bakamanya kurangeligwa omugako oyo ogorete omurimo tatuka omong'ina oyo agasabwe namba y'omugako oye tatuka abamatebe naro rubwate namba akabeka ekagenda Nairobi agakerwa esimi akabuligwa omugako oyo nomate omugako oyo manyange nakwete agateba akabuligwa rende ngakyota igetega nomate nobwate deni y'omugako oyo unati nkomanya nche chibese nakaire omong'ina one nesigani yane oyo oli mung'are bono nche tinkomanya gusitaka netibesa korweri twabeire chiamate bakamenya gote chikaze nichiane bakamenya goteba twarigereria amapatano na 1018 1018 echi ochiche oiranire kuchibesa chiao mugondo toyo kogorwa 1018 oiranire kuchibesa chiao goso omugako ochiche mugambe na abana aba nomong'ina oyo kare moyo muchadiriane mugako oitache tiache bono korweri twabeire mugako yagachagasira korweri nande twabeire omong'ina oyo yagachagasira mwaka 2013 lakini amoinogeti mwaka 2011 akamotebi karukwane eseng'encho besa chio toetu mugako onde besa chiaye bono korweri nigo nkonya goteba iga omugako oyo nyore obwate omong'ina oyo obwate complain kero omugako oyo asirete nkiatachiete abeke caution yokoro kibuna omugondo noyo oyo omugako oyo tatindekwa korweri mwaka 2013 kero omong'ina onde asira omong'ina oyo no arenge bono saisi ochakire goteba buna niga arwarete apana mong'ina oyo tarwarete bono korwerio omong'ina oyo naende korwa moinogeti twaremire emiaka 14 bono mambi nigo twachire mpaka abagambi abachief mpaka esidio nigo bagenderete gotofinya ase eng'encho tore abaiseke totabwati kende ntobwati kende buna toreiga nabo toreiga buna toreiga bachakire goteba buna gachi omong'ina oyo omogondo oye nigo nakana ngateba buna aiwezekani bono saisi mbachete bakandetera rirube mpaka ka omotureti n'omogambi bagateba buna bekese iga notakeire nyakongo nkabakani nyakongo tingochia nandi tindikobeka seinche tinachiete skuru bagantebi tarehe 17 ogende enakoreta amasikani nkaenda mpaka nyakongo DCI kera naikorora bakamenya gontebi mama ini sangapi bakong'ikaransinse ini sangapi nkabatebi ni saa 4 kwa nini tulikwambia ni saa 2 na ukufika nkabatebi na mimi sijui kusoma bono korwabu bakamenya kutoikaransi bagatutaina kwa nini mnanyanganya huyu mama shamba nkateba sisi hatujamunyanganya shamba ni yeye anataka kutunyanganya shamba bakarua bakamenya gontebi na mama toka nje
tuongee na huyu, wewe hakuna kwa mapatano. Nikarua ranka vata sitoki kabla dada yangu hajatoka na mimi sitoki. Huyo mama anasema tuko na deni yake. Bona maambia asengenjo batoire bitiso kurwali disi yae bateba buna tutatuma huyo mama akuje kwa shamba. Kake sengenjo ntunto bwatinjira. Bona maambire go bachicha abantu na makombe ne bisire bagoteba ne mioro buna nkole mabare iga batagete kutuita. Na abasikali bambekere bikwaso. Bona nje timbwa tinjira ndakonyeke. Nigo ngusaba munkonye. Bona naga niga. Kaki asoma yobo gwanja. Abarai baito simba na ole tonya na ole. Abarai bonsi pi mpaka kitutu chache no tuchafete mukaya. Kaki munkonye mundu wanerere sengenjo ntuna basubati. Ntobwati ncherende. Ena saba nyore n'abantu ba human rights babo osoro babo mbati bonsi gaki nko basaba mundu wanerere asengenjo timbwa tinjerende yonsi kera anonda omuntu uyu utusumbwete usumbwira abana bagenda kana nanje nero nsumbwete igaje tasobora mu bwana nyuma ntarachi komaneke nono kuri andarare akangira ese umugambi umugambi oyakatwa kwagenda manakanyara bagatanga yaya umuntu wajugatero umuswati yobole umuswati yongo mubodi ndeka yama babatana akamawanda inga bali bagwete ngana bagenda tana mabatana umuntu naro gogwa okogenda na mabatana yo manyana ali akole tobole mahonda binangoleti ntabagambi baminto abasoroide inkonya gagikyara abantu tukolera uchesa abagambi baito batokonya na baratorende kyagera batulete batusinyire nabagambi batusinyire bali baita agoturuta ujimagese ngendo bati bese tokoraki tokoruna into tokonya tokonya gaki abagambi kyagera muchando igore sitore mwana ono moiseke yaba muri tumungo ibweke gamuriete kabisa aruse kyobole mubwaya akachaka onali muntu mwa eri miamocha ono gamuriete tarainuka kuri umugondo itamweti no ene namba garo abuso ono mwana ligasanga ite nabana baya gasomye asumbuge singa chata watie besa igatigete nga gajije akarara ate nerate kumubori amatabi ngakyoko menya no boli mubwane na makobyara gwachire kwanyachiro bonde gwahira ego koire mite byonsi bito tigeri montonde umuntu oyo ure okundelia abana aba nje nero undiretie banyaje tumugambya tumeta abantu gotobone agota konyacho boli mubwane bagontika nkorera njo umuntu mutakanwa mugakanwe akwete bagotanga umugako inga nera bari gukorana noyo boli mumbere bakorana no baganto bakwete utabwatia mabatano akiba serikali ya minto nkonya gakingo kwande igoro yo mungu ina ronsumbwire ko rusomo swat pake ncha samarie tango rukura urens muchacha oba kurwa seke nyoro ye itongo tu igona ari gusaba abarai baito umugako uyu naganete koni obulimo lakini ukoni kwaye chibesa etwe na chichiarete tumuchanda segatu yaye kyagera tarenge muntu kogaruka ninga arengo muntu tagete akanwe chibesa icho akorere gasi yaye lakini kulingana na mabatano chibesa etu gochire chinke gochiarenge chiruko kumene sana cha tumwako yarenge nyakurira ona ekero umwako uyu agendera gusaba chibesa ichaye tachuichi hewe igaikira somo chando obere kero mwaka uyu aire miaka 5 kuri mwaka 2000 ojo ka mwaka 2005 agakwa aiga no manyina atebere tenga agaruite chwesi chonse bona gwetera abwo na bete mugundu ase miaka eri abete oro kero mwaka nyana kandi ngaba komochi chwesi chonse amanya kogendera era kamiriria gaswa mugundu kuri marioko nari mete miaka oyo 10 nomo omongina nyene kero mwako yasira akamaseri kuri mugundu wono goikereiga tanya gucha mugundu uyu emiaka yonsi yari 14 mbono turuche na ndi kinake ndo twari gusaba abagambi kumora abarai mubwatisi abana aba erinde na baru banyore yaki yabo eri tari anencheni kwambuka oyo manyangendi ege ntongo saba abarai mutubwatisie nduga tora abasubati